Газ колманың? Без газ екен. Таз аккумулятор жүріп құр. Чем үйгенде дейсі бұста? 62 мін үйген екен. Простой бай. Люкс келеген бұл. Қорик бар екен. 61998. Хакики Юрияны краски родной дейді. Төрт миллион. Че бі дәдің бұл? Яна, іште бәнаңыз бір 2-3 миллион қайт. Қайт бәрес. Дегор бұл? Не ол бәді ол. Наличі? Телефон рақамыз айтып өріңіз ол? 91-912-25-35. 91-лік? 91-лік, яна. Неден боласыз? Пивала. 22 миллион. Тико. Чок отсветті. Елінші амын? 99. 99. Без газ. Без газ ама. Газы ек. Юрияны мәлім бі? 105-ні үйген ама. Мотор ремонтланған ма? Ава 1 метрлі мотор. Спашын қырас кейін? Ава. 22 миллион. Ава 22 келешер ама. Бітәрін айтын? 20 оса береміз. 18-е дор яшы мүмкін мі? Йок. Телефон рақамыз айтып өріңізді? 93-466-48-86. Hı-hı. Balon taza, motor remont. Signalizasyon var mı? Yok. Şoför polisen mesut tazadan döşelgen. Hı-hı, döşeltti peki. Buruz bir iş. Tayar maşin. Tayar maşin. Otur kayda kedi dedi. Ama. Bizim saradan basarak. Sen Mahmet Tosa çiğiz. Tiko, Maloşi kaymak renyeken. Yeni çam usta gel. 2001. Ава. Мотор. Пропан газ бар екен. 2001 екен. Чәне тұрды бұл ұста? Пробег. Пробег 400-ден көп. 400-ден көп екен. Чәне тәрі ремонт болған? Ремонт енді білім мәл келім. Екінші үйесің? Ава, 2 ремонт болды ма? Бақасы 20-ден дейсі ма? Ава, 20-ден. Чәне қатты нәт парасы, түшіп парасы? А? Че сом түшіп барасыз? Че лимон түшіп барасыз? А, келеше бар, амыз? 17 біта ма? Че? 17. Ярым. А, яқшы 17, 17. Ана, бәрәсі келі? Ярым, ярым ма? Ярым ма. Краскен шық мұнда? Краскен? Сплашны? Сплашны, ауа. Телефон рақамыз айтып әрің, қызық адам телефон радысы. 438-32-31. 90? 90-лық. 90-лық. Ерінің машинің бұсы? Неден боласыз? Шәрдан. Қайсылу Харазым инфо ма ябы? Харазым инфо үшін. Асамай. Рахмат. Жақтығымыз, атылашымыз, асаматымыз. Патпишкіміз, мұқлисіміз әкен. Ава, ава. Машин кәдір ұмытмыз ә? Ава. Мүнің шық машин алжақсыз? Көреміз, пұл еткен ағырап, оламын қасын. Арзаншылық мұн, кымачылық мұн? Қазыға кымачылық ә Лайк басын лай, лайк. Лайк бас көтмаз. Бепол мағыр? Ал бепол. Ана, рахмат. Баланы көйәсіз? Телефонда баланы. Тико қаймақ рейнлі. Капотан ашпайын мұлса, керек кәне, мотор қысымын. Патчекло бар еген. Шәткен бұл, трешен әтшіген бұл? Шпакулов кендесі ме? 2002 жыл. 2002. Айылығы. Без пропон бар екен, көрген екен пропон. Чәне тұрты бұл енді, мәлім бұл? Пробег? Пробег 180 мүйт тұрты. 180, мотор ремонт қолған бұл? Бір мәрті болған. Бір мәрті ремонт болған дейді. Краски? Краски частный. Бамы? Частный, да. Часом он нахуй, что? Ну, бахасы
16 olsa bir bitirdi bu. 16 olsa bitirdi? 15 ne? 15 olsa gelişemiz. Gelişelim sınırdır lan. İlkisim kaçmamız. Dekorba mı? Dekorba yok. Tırvırankımızı maktaların kursu? 571-66-82. Geldi? 91. Yeni maşın? Ürgenç çekkeni maşın. Ürgenç çekkeni maşın dedi. Gazı yok, gazsız. Çen yürüyen bu ise? 250. 250. Motor imut mu? Var. Bu olan klasken ne? Daha iyi benim. 20. Çen milyon dediyiz? 19 milyon. 19 ekin ya, o da şıkmaz. 15'e bir dedi, beres. Haa, beres. Doğru yalan? Sebe kaçıp olalım yine bu teşkil bulan. Evet. Ara kapı perseyiz kaytamaz. Ara kapı perseyiz kaytamaz ki ne? İçin çizgi ekli başta. Zakon ya diyeyim. Şuna yarlı. Dekor mu? Kanal bu, o kanal. Karazim info. Oh le. Ne rakamı zaten vereyim size? 93'lik. 756-66-11. Dekor çocuk orada burası. Sorun kısmı. Linoleum kor içi kola var ya. Kim verdi? Tiko Akrenli 97. yıl. Bez gaz. Çek kilometre bir yan bu. Probek. 12 bin. Ha, burası 12 bin. Krasenli ne bu? Краски. Хамин, сплошно. Сплошно иди. Линолеум юг, курик. Линолеум бареген вот такой. Адаш, пыс, узор. Сейчас вам. 25. Matrak kubu. Bir tane içi. 22. Dekorba mı? Yok, dekorba yok. Telefon rakamı atı verin. 99-509-72-02. Tamam, 99. 509-72-02. 509-02. 72-02. 72-02. Kraske yok mu bana? Yok, 97'inci yıl ha? 90 bin kilometre yürüyen, bez gaz eken. 35 milyon ait olup tuttu. Çasım kaç parası? Hayır, 28'e bedel mi? Doğru yemeyim mi? Linoleum yok, korik bu. Çikolayı acayip 88.412. Radno çikolarında da tutuyor. Bu radno çikolu mu? Zavaz. Zavaz koy kendine. Huzur. Bir tane atayım lan bunu. 28 demedi. Aytık vermediyiz. 30'a bir tane indi. 30 yarım. Telefon rakamımızı atayım mı? Kız kadar. 90'lık. 648-30-09. Yaşı mısın? Çakka mısın? Yaşı mısın? Rusya'dakiler salam. Kaç şey deyip mi? Astrakhan'da. Astrakhan'da. Ha, rahmet. Sağ salamat bir yerler. 99. yıl. 8 milyon son satıldın ya ortada. Tiko. 8'e bitti lan. 8 milyon ya. Bareken bu arzan maşıyla. Nereye gitti bu canavar? Bilmedim. 8 milyon Tiko satıldı.
Hoş köprü mü? Tiko. Kaymak renk mi? Yak mı? Maloşni. Propan gazı bilen. 2003. Neçe mi yürüyen bu usta? 300'de. 300'de yürüyen. Neçe mi de remote mu? Remote yok ama hatırlasın mı? Asılmam mı? Argo yiyesin de mi asılmam mı? Yok yok. Argo ne mi? Kraske? Kraskesin. Şurada bu. Ha, bari yine. Zengi. Balalı azgına çerçekti bayın balalı. Çada tutsun mu? 25. 25 de tuttu. Ben onun koru çikolu. Abidin aç verdi oradakiler. Vay bay bay bay. Ne bu dedin Musa? 25. Avukat mıyız mı? Kisam kaytar mı? Dokument bu otosuma teşkil anasını. Teşkil palkat. Danasınız anasını dinleyici. Teşkil palkat paramız. Telefon rakamı zaten vereyim sen. 93'lü 282 24 71. Adı zaman ne? Kadam bay. Tiko. 93. yıl. 99. 99 uzur keçirası. Biz gaz eken ha? Tamam. Çenik tuttu. Probek. 500 milyon. 500 milyon. Motor remote puan ha? Motor remote. Yakında remote puan. Kraske? Kraske mi yanda? Splashno kraske. Udar pudar ayı bulan mı ya? Yok. Bizim vurgan ben de. Hı hı. U7 dediğiniz zaman mı? Tamam. Gelişe doğru. Gelişe doğru. Gelişe doğru. Görüp nedip beri öğretsin. Gaz kolman ha bu mu? Gaz yok. Bir tane? 15'e bir tane. 13 ne? 13 berimiz idi. Linolim korik bareken. Ha linolim yok korik ba. Çikolun şimdi havalı ortaklar götürdünüz. 501.240 kilometr baskın. Tiko canavar. De gorba mı? Yok da gorba. Yeni maşın mı? Hoş yapın maşın. Telefon rakamı zaten mi? 91'lik 915 31 91. Telefon orası bir imala. Tiko. 98. yıl. Bez gaz. Motor açılmalı. Açılmalı. İçen yürüyen mi? 215 bin yürüyen. 215 motor remote mu mu? Açılmalı motor. Oh, oh. Kraske ne? Beşine serpilen puan. Asücit puan. Bu kadar bomba asücit puan değil. Salon kısmı ortaklar. Oy, benzin iskeri yaptık bu. Arkamda somsam olsa bunda benzin iskeri. Bakası 20 de tuttu. Sen çe bir dedi bu? 20 dedi. Ben gelişemiz. Geliş adamı da korba mı? Yok yok, naleçi. Benzin, benzin. Telefon rakamı da koyayım. He, 99'lık 347-71-44. Bu işe tutma usta. Ava var sana. Sana ekmeği açmış. Tiko, ak rengi. Vallara barsam salam yollayman demedim. Kar ne de ki Perim 1-2'deki Aliyoş Nadır salam emmeye geldik yine maşin bazar zakonni. Arzan mı? Karazın infoa patpis etse bu ağrıyla. Ha rahmet rahmet. Geçin. Yürütçe bunu. 98 açmayın yürü motoru. Ne şofle gitken bu? Şama yapan suçu açık. Şama mı? Kanitsaner. 98 propan gaz var eken. Çeni uyuyen bu usta? Taza motor yok oldu. Taza remote bu bana. Kraske? Splash mı? Narkın atın usta? Çasam da tutsun. 18'e 16 olsa veremem. 15'e doğru gelir de. Mabada. Dün kızıklı olsa gelir. Ava. Da korba mı? Yok. Telefon rakamımızı ayet vermişsin. 90'lık 725 96 07. Yeni maşını mı? Şerni. Şerni maşını ya. Bari gen 731 bin yürüyen gen. Mekinleri mi boptu? Niye ya bakıda? Niye? Tiko, stalino metal cvet. 2004. Gaz yok hangi? Yok. Kaç tutuyorum? Çeniriyor mu?
Пробег? Янда, Юрий Берсенец. Сейчас только спидометр? 433599 YouTube'da. Чехола гезеден линолеум бар, без коврик. Да, курган мы, я заводской еще не был. Заводской. Заводской. Китайский вариант. Китайскими? Китайский. Краснечек надо? Краски. Элден, да, баба. Элден, да. Пулу? 25. 25. Баба? Баба, двойной интересный. Baba, şurada dört tükü. Telefon rakamı zaten mı? 725, 42, 70. Elde? 90'lı. Altılık? Siko. 98. yıl. Gaz gösen mi indirdi? Biz gaza girelim. Sen içeri yiyor musun? Tek gibi. Çada? 200 lira. Motor yumurtma mı? Biraz basılıyor. Biraz basılıyor. Kraske? Kraske ver beni de bak. Kapot da bak. Kredi kapot da. Bu darı yemeğe mi? Yok. Bakasın hadi verin misin? 22 gel şuradan. Bir tane hadi verin ilacı olsun. Çe biraz. 20 lira bu sefer ama. 18'den doğru yiyor mu? Yok. Oyan alsın. Ama sen nasıl bak kendisine. De korba mı? Yok, nakabı vermez. Silvi rakamı zaten misin? 97'lik 528 40-46. 40? 40-46. 40-46? Tamam. Yeni maşın? Yeni arık değil. 228 mi? Maydafon yok. Sıra git tuttu. Nereden geldi usta? Kaç var? Satıldı mı? He. Çe gitti. 17.100. 17.100. Yılını ayta verin. Çe satıldı mı? 17.100. Yılı? 98. Neden ben geldi? Azandan bana oynadın. Gel. Korup da ayıp